малайҙар? Хәйерле сәғәттә дуҫтар. Ниһайәт, беҙ эфирҙа. Әйе, ниһайәт. Беләһегеҙме, беҙ һеҙҙе менән осрашыуҙы нисек көттөк? Ҙур түҙемһеҙлек менән көттөк. Юлия хатта календарҙы алып, көндәрҙе һанап барды. Әйе, беҙ дуҫтарыбыҙҙы күрергә бик шатбыҙ. Тик һеҙҙең өсөн әҙерләгән йығырлы хәбәрҙе башлайбыҙ. Студияла Бахтияр Мансуров, Һәм Юлия Хамитова. тапшырыуҙы сағыу ҡыҙыҡлы яңылыҡ аса. Беҙ яңы уҡыу йылына яҡшы бүләк алдык. Ниндәй бүләк тип аптырайһығыҙҙыр? Хәтәр шәп бүләк. Күптәнге хаялыбыҙ тормошҡа ашты. Балалар радиоҙәгендә 1 сентябрҙән радиостудия эшләй башланы. Һәм беҙ бында радиоэфир нескәлектәрен өйрәнәбеҙ. Тулыраҡ мәғлүмәт видеояҙмала. Һүҙ беҙҙең хәбәрселәргә. Сәлам, Тимур. Һаумы, Изле. Хәлдәрең нисек? Һәйбәт, ә һинең? Яҡшы. Беҙҙә бит бөгөн радиоэфир буласаҡ. Ысынлап та, бөгөн радиоэфир бит. Был бүлмәлә радиоэфирға әҙерлек бара. Тәүҙә беҙ төрлө ҡыҙыҡлы күнекмәләр башҡарабыҙ. Хәтерҙе, зиһенде үҫтереү өсөн уйындар уйнайбыҙ. Тиҙәткестәр, шиғырҙар йытлайбыҙ. Һәм иң көтөп алған, яратып башҡарған шөғөлөбөҙ дикторҙар өсөн яҙылған текстарҙы уҡыйбыҙ. Добрый день! Привет, друзья! Мы начинаем наш эфир «Веселая перемена». В студии радиоведущие Данил и Алена. Мы познакомим вас с новостями нашего центра. Молодцы, поаплодировали нашим ведущим. Мы сейчас с вами отработали текст ведущих, которые у нас ведут эфир на русском языке, получается, да? Сейчас мы пригласим Тимуру и Айзелю. Идемте, приходите. И попробуем подготовить приветствие на башкирском языке. Ахадыр Тимур менән Айзеля беҙҙе башҡорт телендә сәләмләйәсәктәр. Иғтибар менән тыңлайбыҙ. Сәлам, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Хәйле көн, дуҫтар. Беҙ күңелле тәнәфес радиоэфирен башлайбыҙ. Студияла Тимур Байрамғолов. Һәм Әзилә Ҡәҙербаева. Эфиребеҙҙә яңылыҡтар рубрикаһы аса. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Әгәр ҙә беҙҙең алып барыусылар ошолай дәртле итеп сәләмләһәләр, беҙҙең радиоэфир күңелле буласаҡмы? Ә хәҙер инде радиоэфирға күсәбеҙ. Ниһайәт, күнекмәләрҙе тамамлап, радиоэфирҙе башлайбыҙ. Сәлам, ҡыҙҙар һәм малайҙар. Хәйле көн, дуҫтар. Беҙ күңелле тәнәфес радиоэфирен башлайбыҙ. Студияла Тимур Байрамғолов. Һәм Әзилә Ҡәҙербаева. Эфиребеҙҙә яңылыҡтар рубрикаһы аса. Күңелле тәнәфес тип аталған беҙҙең радиоэфир әлегә аҙнаһына 2 тапҡыр ғына әҙерләнә. Мәғлүмәтте, төрлө яңылыҡтарҙы коллегаларыбыҙ үҙҙәре туплай. Эштән арып килгәндә улар ҡыҙыҡлы уйындар да үткәреп ала. Ә хәҙер беҙ балаларҙы күңелле тәнәфескә саҡырабыҙ. Был уйында Арыҫлан диңгеҙ буйында ял иткән ваҡытта өйрәнеп алған. Ул беҙгә лә ныҡ оҡшаны. Эфиребеҙҙә яҡшы кәйеф менән тамамлайбыҙ. Тимур Байрамғолов, Әзилә Ҡәҙербаева, Руслан Кравцов, Гөлгенә Рәскелдина. йәйғырлы хәбәр өсөн. Бына шундай ҡыҙыҡлы фәһемле сығыш әҙерләй беҙҙең коллегаларыбыҙ. Рәхмәт, Тимур һәм Әйзелә. Бик уңышлы яҙма. Һеҙҙән тағы ла сюжеттар көтәбеҙ. Дуҫтар, ә һеҙ беләһегеҙме, әлеге радиоэфир ваҡытында үткәрелгән күнекмә мейес эшенә бик яҡшы йоғонто яһай икән. Һөҙөмтәлә логик уй, аң кимеле артта алдынғы идеялар барлыҡҡа килә. Беҙ ҙә һеҙҙең өсөн бер нисә күнекмә әҙерләнек. Ҡарайбыҙ һәм ҡабатлайбыҙ. Танауҙы һул ҡул менән тотабыҙ, ә уң ҡул менән һул ҡолаҡты шунан сәпәкәй итәбеҙ һәм ҡулдарҙы алмаштырабыҙ. Яйлап ҡабатлайбыҙ. Ә хәҙер тиҙерәк. Нисек килеп сығамы? Бик ҡыҙыҡлы уйын. Ә хәҙер алфавит күнекмәһен башҡарабыҙ. Ҡыҙыл менән яҙылған хәрефтәрҙе әйтәбеҙ, аҫтағыларын башҡарабыҙ. У уң ҡулды күтәрәбеҙ, Х хәрефе һул ҡулды күтәрәбеҙ, И хәрефенә ҡулды сабабыҙ. Нисек, әҙерһегеҙме? Башлайбыҙ. Ә, И, У, Г, Һ.
Бик шәп креатив уйдар күбәйеп китте хатта. Әйе, яңа идеялар барлыкка килде. Тапшыруыда хәзер видео һорау рубрикаһын асабыз. Шунан, нисегәрәк һиңа креатив идея? Афарин, бик шәп. Доктор кызыклар аларыгыз булһа, видеога төшереп, безнең төркемгә ибәрегез. Бездә видео һорау бар. Карап үтәйек. Сәлам, Лүлә апай, Бахтияр агай. Минем һорауым бар. Мин яратам мультик карарга. А кемне төшерә икән? Сәлам, Бахтияр агай. Сәлам, Юлия апай. Минем исемем Ләйсән. Мин мультфильм карарга яратам. Уйда мультфильмда нисек төшерергә? Был ұрығы япты килә язмала табарбыз. Бәләкәстәрҙең һорауҙарына яуап эҙләп, беҙ йәш техниктар станцияһына килдек. Төрлө төҫтәге ҡәләмдәр, ҡағыҙ биттәрен ҡулланып, бик етеҙ эшләй йәш ижадсылар. Уларҙың етәксеһе Руслан ағай әйтеүенсә, малайҙар һәм ҡыҙҙар йән һүрәттең идеяһын, ҡайҙа, ҡасан, нисек төшөрөләсәген, буласаҡ персонаждарын үҙҙәре һайлай һәм уйлап сығара. Фото-видео студияһын беҙ балаларҙың фотоға төшөрөү өсөн шул уҡ ваҡытта анимация эшләргә өйрәнеүҙәр өсөн астыҡ. Ниндәй конкурстарҙа һеҙҙең берекмәгеҙ ҡатнашҡан? Янгын хәүефлеге буйынса халыҡ конкурсында беҙҙең уҡыусы, 7 йәшлек уҡыусы беренсе урынды алды, ул анимация эшләне. Шул уҡ ваҡытта ветерандарға арналған видео таҫма буйынса конкурста беҙҙең уҡыусы тоже беренсе урынды алды. Бик етте әҙерләнгәндән һуң йәш оҫталар эшкә тотона. Һүрәттәр эҙмә-эҙләкле эшләнә. Һуңынан бөтә өлөштәр төшөрөлөп, йыйылып бөткәс, был һүрәттәргә фотокамера ярҙамында йән өрәләр. Һәм бына ошондай ҡыҙыҡлы, матур анимациялар килеп сыға. Will come to cheer you on. Never let go, go, go. Never give up, up. Never let go, never give up. You can reach your end goal. Never let go. Настя, сколько лет ты занимаешься в этом объединении? Я занимаюсь уже 2-й год. Чему ты научилась? Я научилась делать монтаж, также снимать различные анимации, мультфильмы. Каждый день мы монтируем тут мультфильмы, анимации, и нам здесь очень весело и хорошо. Эдик, һиңә бында шөғөлләнә оҡшаймы? Әйе, оҡшай. Һин бында нимә эшләйһең? Мин мультфильм эшләйем. Ниндәй мультфильм төшөрәһең? Машина торағанда. Был берекмәлә эшләнелгән йән һүрәттәр ябай ғына күренһә лә, уларға бына шулай бик күп көс салынған. Әсилә Ҡәҙербаева, Руслан Ҡомашҡылов, Гөлгенә Раскидина, йәйғырлы хәбәр өсөн. Бына ҡалай ҡыҙыҡ эшләнә йән һүрәттәр. Рәхмәт, коллегалар. Дуҫтар, һеҙҙән һорауҙар көтәбеҙ. Иң шәп һорау авторы декабр айында бүләк аласаҡ. Ситә тороп ҡалмағыҙ, ҡатнашығыҙ. Ә беҙ тапшырыуыбыҙҙы дауам итеп, видеобәги йомғаҡтарына күсәбеҙ. Мадагаскар яу утрауы комплексы менән берлектә беҙ йығыры хәбәр төркөмөндә республика көнөнә бағышланған шиғырҙар конкурсы иғлан иткәйнек. Иғанды уҡыған малайҙар һәм ҡыҙҙар бик әүҙем ҡатнаштылар. Уларҙың сығыштарын беҙҙең төркөмдә ҡарай алаһығыҙ. Эштәр бик матур, сағыу. Еңеүселәрҙе һайлауы бик ҡатмарлы булды. Ә шулай да һайланыҡ, бына улар. Башҡортостан, туған илем, һиндә асылды телем, һинең йылы ҡосағыңда шатланып алам белем. Йөрәгең кескәй булһа, ҙур һиңә һөйөү һүҙем, ата-әсәйемдән көлөп, яратам һине, илем. Я люблю степной простор, вольный мой Башкортостан, я люблю седины гор, мудрый мой Башкортостан. Я люблю твоих людей, добрый мой Башкортостан. Слава родине моей, сердце ты, Башкортостан. Башкортостан, Башкорт иле, унда ҡымыҙ бешәләр, сәскә атып, балға тулған умарталай йүкәләр. Йәшел тирмә ҡорған бабам, Уралтауҙың үҙендә, ерен һөйөп антын әйткәс, халҡа тора һүҙендә.
Афарин достарыбыз, еңеселәргә бүләккә ушындай сакыру билеттары. Бұл сақыру билеттары менен еңеүсе достарыбыз Аструм комплексында урнашкан Мадагаскар утравына барып, вакыттарын күңелле, файдалы һәм кызыклы итеп үткәрә ала. Тапшыруыбызды тамамларга вакыт тейте. Барыгызны республика көне менән ихлас котлайбыз. Безнең тапшыруларда карагыз, бәйгеләрдә катнашыгыз. Яхшы кәеф, уңыштар теләп кушашабыз. Киләһе очрашканга тиклем. Һау булыгыз!